gynnu ni ar ôl darllen yr yr bod na problemau strwythuro yn nifer fawr ohonyn nhw. A hefyd nofelwyr falle oedd yn trio sgwennu nofel am y tro cyntaf a yn dweud gormod, yn trio dweud popeth am y stori a bod na ddim dirgelwch, bod na orfynylu a mygu tudalennau efo manylion i'r raddau'n ddi-fwrpas. Felly, chymod, mae yna bwynt yn dod lle mae rhaid i chi sylweddoli nid dim ond cystadlu yn erbyn ei gilydd o'r nofelau yma, ond cystadlu yn erbyn nofelau sydd wedi ennill y Daniel Owen yn y gorffennol i'r raddau, achos dyna'r safon mae rhywun yn edrych amdano fe. A o'n i ddim yn gweld y safon yn eleni, a fe wnaethon ni penderfyniad anodd iawn i atal y wobr. A penderfyniad fel hyn, mae'n anodd ac yn rhwydd. Mae'n anodd gorfod i wneud e, ond os nag os nofel yn cyrraedd y safon, dwi ddim eisiau i gyhoeddi nofel, achos dych chi'n gwneud cam ar y nofelydd hynny wrth adael i'r nofel yna ennill, gofod a falle byddai hi'n well o lawer wedi golygu eto ar gyfer y dyfodol. Felly, chi'n gwybod, mae yn anodd, ond ar y llaw arall, os nag os rhywbeth i gwneud da, dwi'n meddwl bod e'n benderfyniad rhwydd hefyd. O'n i'n ddim yn y gwybodol i fod yn sad tra bod ni yn ddefniadau gwaith bod Tony yn sal, a dim ond ar ôl i'r gwaith yn cael ei orffen, wnaethon ni sylweddoli bod e'n sal a bod e'n athu rhoi gwybod i ni bydde fe ddim yma heddiw. Ond be dwi'n edmygu am Tony yw dyna'r fath ymroddiad a'r fath proffesiynoldeb hyd y diwedd, ac i gario ymlaen a i wneud y ddyletswydd o ferniadu cysadleuaeth fel hon yn dangos i chi pa mor bwysig oedd llenyddiaeth yn ei fywyd a pa mor bwysig oedd y bobl hon. Ac oherwydd hynny, dwi'n meddwl bod e'n gwbl addas wedi'i wedi atyn nhw.